Of na unda e tera a worde kita y e bestianan nan mester a hui. E mata no por hui. E mata, e unico manera cu e por move ta pa medio di su simianan. Y si e suelo no t'ey y e awa y e solo, mi ta ripiti loke Henry, of sorry, señor de Cuba nos ta, nos, nos ta colega, nos tabata colega. E, e vegetacion. Tambe ora cierto plantacion of cierto manera di agricultura na unda bo ta abstrahe, bo ta saca cierto material fei e suelo, pero bo no ta duna bek, e ora e tera ta bira menos fertil. Dus Pa bo hasi agrikultura, saka e e kosecha ta un kos, pero duna bek tambe ta un otro. I nos antepasadonan, nan tabata hasi esaki. Nan tin nan tradishonnan masha bunita mes i ya, tin kosnan ku nos mester balorá. I esei tambe ta duna e suelo pa e ta e por ta fértil. Infiltrashon di awa di lamá, e nos ta nos ta usa asina hopi awa ku e awa pasobra nos isla ta ful rondadado di awa. Ta usa nos grondwater y e por bay mas balansa si e runoff di e awacero por infiltra mas den e suelo. Dus tin ciclonan. Mi ta bisa esaki pa ripiti pasobra tin cierto cosnan ora bo ripiti e ta importante. En pa esnan cu ta haci aantekening Bo tin un stapje voor riba e otronan. Eroshon. Eroshon ta un un problema ku hopi bia hopi di nos no ta para ketu na dje. E flur aki den ta un flur hopi liso. E flur Pafó ta mas gròf. E flur na unda nos kareteranan ta kore riba dje tambe ta gròf. E superfisio riba e dak aki tambe ta perkurá pa e awa ku ta yobe no keda pará, run off. I na unda bo tin run off, e e e Den e felisidat ku e ta kore, e ta koba. Si boso wak e mapa di Aruba i manera mi a mustra awor e diferente tipo di di suelo, den kalichi e roinan ta diferente ku den e na unda tin grijs. E roinan ta mas hancho Ora e ta den den grijs, den kalichi e ta mas serka di otro. Paso e e awa ku ta kore ta koba na un otro manera. I un manera ku nos por perkurá nos, i esei ta perkurá pa tin ménos eroshon, ta perkurá pa tin vegetashon. I ku esei mi ta yegando na solushonnan. Nos por perkurá pa e suelo òf pa nos reto ta bira ménos. Sa ki tipo di tera bo tin, ki tipo di suelo bo tin. I un ehèmpel ta akinan na e mesa di Santa Rosa. Bo por kualifiká e tipo di tera. Dependé ki bo ke hasi kuné, bo ta adres'é adekuadamente. I mi ta hasi propaganda. No a paga, pero mi ta hasi propaganda pa DNM. Pa esnan ku ta hasi e workshop mañan, i lástima no ta e grupo aki. Den e workshop di mañan Nos ta bai hasi un test di e suelo pa bo sa e zuurgraad of e basisgehalte i ki tipo di mata ta mas favorabel pa e tipo di suelo ei. Dus e ta algo masha práktiko, pero e ta bon pa e tipo di vegetashon i bo tin un success rate mas haltu. Si bo konosé e kalidat di bo suelo, bo sa tambe ki tipo di mata bo por. Pero e no ta solamente mata, tin diferente kosnan, aktividatnan ku bo por hasi den dje. Esun hopi konosí ta unda e suelo ta sano, Bo por laga e muchanan kana i kore fásilmente, pero una e suelo ta polluted, bo no por hasié paso e mucha por kome di dje. Na Hulanda nan ta usa esei hand mond i p'esei nan ta perkurá pa zandbakkennan ta di bon kalidat. I nos tin e suerte ku e zandbak ku nos tin, Eagle Beach, Baby Beach, Palm Beach, Arashi, tur, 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 tur ta di bon kalidat. Tur. Na unda e awa ta para weliswaar, e oksígeno ta ménos i esun bo ta drenta den lamá tin kaminda ku e e e beach ta bira mas lodo, pasobra e awa ta para of cierto quimiconan cu nan ta usa en suntan lotion ta percura pa nos suelo ta den bon condicion. Y tambe mas ora bos tin un otro presentacion y e ta bay riba e netamente e parti aki.